بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وبعد. Wadjema zangu wa kiislamu, handani ngarombao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ike ho mahalani ikao ndo mlio nganyi harumwa hawa ya aman, na hawa ya iman, bimashiati Rrahman. Na womba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yaridjaaliye omkontsi unu uke mengoni mwe mikontsi ya khair. Rihundre ze faida yahazo, rihundre ne ze natija ndjema ikao ndo haina mdzima ndasi ikao ndo yatumainiyo harimwa emikontsi ya khairi hama nda inu. Watukufu wa Islam, rienshi harimwa épisode ntsanu ikao ndo zapvira rakauyenshi harimwa ompango wa baraka unu. Ikao ngaromba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yarinike natija ndjema na taufiki ndjema ya usoma ye dini yahatru rielewe. Mpango ikao ukantsi harimwa mada mbili, nde namna yalazimishiwa muislamu yatsanganye zenyi hayati mbili zahahe ikao ngiyo farudhi yazienshi. Ndo uhayati wahahe wa dunia, nano uhayati wahahe wa akhira. Idhan, ronesa ya ukana, o uhayati wa akhira, haina wakati ikao ndo warengeleya ulio mwema, automatique o uhayati wa dunia woka mwema. Yo nde mana ikao, harimwa emaelezo yapvira, rionesa ha uraji, enamna yalazimishiwa muislamu yarekebeshe, yarengeze o uhayati wahahe wa dunia, wadjau no uhayati wahahe wa akhira. Wa innama harimwa emaelezo yapvira, ri insiste haku hakuyu enamna yalazimishiwa muislamu yarengeze o uhayati wa akhira, ha uvirilia enamna yalazimishiwa yende mbio, yadjuwe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yasome, yadjuwe ye dini yahahe, ili yadjo udjuwa uyaplike enamna ikao ndo yalazimu. Watukufu, ngasi harimwa le bakiya la pvili, la huonesa wadjau ye muislamu, ya ukana o uhayati wa dunia wahahe, au rambe o uhayati wa mwanadamu ho ukamilifu wahawo wa ibada ndruvu. Hauka, ngapvo nusu hosoni mwa wanadamu, khasatan ndo waislamu, waelewao ya ukana, au wafikirio ya ukana, o usilamu ukantsi harimwa ye swala, ne tsumu, ne zaka, ne hedji, na ne zadungapvo basi. Wadiwaza ya ukana, haina ndrongoo ikao ndo mwanadamu yazifanyao, izo eka hafanya mwa ikhlas, ngazindjiyao harimwa ye dini. Yo nde mana ikao, leo yinu, au harimwa ompango unu, ngaridjo rionese enamna yalazimishiwa muislamu yarumie o uhayati wahahe wa dunia, ha upanga ye akhira yahahe. Watukufu wa Islam, ngarihundrao ya ukana muislamu, harimwa uhayati wahahe, ho ukamilifu, randzu wakati ikao ndo yadjo udjuha, hata wakati yadjo utimiza usiku wahahe, hadjo shinda yafanye tartib, ya hupvitsa harimwa ibada na kheri. Namnadje, ngamdjo virilia harimwa ze épisode ntsanu zinu, harimwa ndrongoo ntsanu muhimu, ikao sontsi pia si uzi négligé, neka rifanya mwa ikhlas, rifanya muo mwema, mkinishiha riparise natija zindji zadjo rinika kheri harimwa uhayati wahatru wa akhira. Narandise harimwa ye famille. Ye famille, mengoni mwa ze ndrongoo ikao mwanadamu islamu, eka hadjuwa enamna ya uzirengeza, mkinishiha yahundre kheri nyindji, hunu duniani wa kadhalika akhira. Hauka, ho djimiliya no organiser mwendo mwema baina yahaho ne famille yahaho, izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao o usilamu upara ye muislamu yazidjuwe, yazivirilie. Narenge mfano, harimwa o uhayati wahaho bo mdrume ne mdrumshe wahaho. Ridiwaza ya ukana leo yinu watukufu, hukana ye mdrume yapvitse wakati, ha uhadisi ze mdrumshe wahahe, ha uhadisi zo wana hahe, iyo ibada, eka hatriya niya ndjema ukana nguzifanyo li ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namnadje yatsidjoka ibada, na ngaridjuwao ya ukana leo yinu, eka mdrume harengo wakati wahahe, ha uhadisi za wanawashe ikao kadjawalola, wanawashe ikao maajnabia, nguhundro na maasi. Eka leo yinu ye mdrume harengo wakati wahahe, nguupvitso harimwa ndziya ikao Mwenyezi Mungu katsiradhi, ngena maasi, nde namna iyo automatiquement, o wakati ikao nde mdrume yapvitsao ze plaisir zahahe, ze désir zahahe, ze loisir zahahe, harimwa zile ikao ndo Mwenyezi Mungu yahalalisha, ila washaka ngena thawabu na ajiri. Na harimwa emirongozi inu, ngamdjo mnikani au ngamdjo mwelesheyani omrongozi warengwa ni bwana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Usiku mongoni mwa usiku, Mtrume alayhi swalatu wassalam hakantsi ndene masahaba wahahe harimwa mahadithi, basi Mtrume alayhi swalatu wassalam haonesa ye masahaba yaukana ho mdru pvitsa wakati baina yahe ne mdrumshe wahahe, hahumdjibiza, hahumfurahisha, basi ze ndrongoo izo mwanadamu ikao ndo yazifanya ha ikhlas, ngena thawabu na adjiri. E masahaba washangaya, wamwambia kana, ya Rasulallah, pvanu hata, yani, ze plaisir zahatru, baina yahatru no wandruwashe wahatru, ngasina thawabu? Mtrume hamba kana, naam. Mtrume alayhi swalatu wassalam hakahandza yanike uoni wa rahara hosoni mwe masahaba wahahe, hawanika mfano, na izo mengoni mwa ze taratibu za mwalimu ikao ngusomeso, ngwandzo yasahilishe omweleo yaho wandru ikao ndo wasomesao. Yo mengoni mwa ze ndrongoo ikao ribénéficier hosoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, nde uslubu ndjema, nde taratibu ndjema ikao ndo yakanayo ha usomesa wala masahaba wahahe, na usomesa ula umma wahahe. Mtrume alayhi swalatu wassalam hakaushiya e masahaba wahahe, hawambia ukana, enga mwonao dje, eke mwanadamu Isilamu woyi, ye plaisir yahahe, ne loisir yahahe, ne désir yahahe, hazipvitsa harimwa mahala ikao kotsi halali. E mdru wo hadjohundra na maasi, kadjohundra na maasi. E masahaba wamba kana, bala ya Rasulallah, ngari aminiyo ya ukana mdru ikao hadjorenga ye loisir yahahe, ne plaisir yahahe, yaipvitsize harimwa mahala ikao Mnyezi Mungu katsi radhi, hadjohundra no usi wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maasi mendji ikao yadjoyahundra. Nde namna iyo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haonesa amba kana wadja weka huzipvitsi harimwa uhalalifu ngawena thawabu. Idhan, yapvo ye mbawa ya mwando ikao ngaridjo insister ulawana no mpango unu, namnadje Mwisilamu yadjoka uhundra faida na thawabu na adjiri ha ula mdrumshiho wahahe, ne ahli yahahe, ne mdrumshe wahahe, no wana wahahe. Ngamdjorenga mfano wa pvili, sisi au rambe o ujimlifu waho Waisilamu, haina mdru ngwendo mbiyo o wakati ikao ndo yaishiya ndrongoo za kheri yazisaidiye. Ai bimaana yatowe swadaka yasaidiye msihiri, yatowe swadaka yasaidiye madrasa, yatowe swadaka yasaidiye mwanadamu ikao nge harumwa taabu. Sha ridiwaza wadjau ya ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana pvanu hata ye masurufu ikao ndo mdrumme yayarenga, yayanike mdrumshe wahahe, ngawaziwao sawa na swadaka. La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Idhan, leo yinu, eka Mtrume alayhi salatu wassalam ngoneso ukana hata ye nafaka ikao ndo rinikao wandruwashe wahatru ngiyo sawa na swadaka, yo ndrongoo yalazimishiwa mwanadamu Isilamu, khaswatan nde mdrumme wa kiislamu, yende mbiyo yatekeleze wajibu mbili. Yatekeleze wajibu yahe masurufu yahe mdrumshe wahahe, baada yapvo yatekeleze na amali ya kheri, na ndo wakati ikao zila mali ikao ndo yazitowao, nguwaziwa ukana ngutowo swadaka li ajili ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha tsi swadaka bahi, la. Mtrume alayhi salatu wassalam ngoneso ukana na yo ndo kheri ya swadaka, nde swadaka mdru yairumiliya o wanduzahe, mdzadze wahaho, nde mdrumshe wahaho, ndo wana wahaho, yo ndo swadaka ya kheri. Idhan watukufu, yapvo ngarihundrao ya ukana ze amali za kheri ikao mwanadamu Isilamu harumwa 24 sur 24 ikao ndo yazifanyao, eka hazifanya li ajili ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madama Mnyezi Mungu nge radhi nizo, ngena thawabu na adjiri. Idhan, namnadje ye Mwisilamu mleo yadjo ushinda o uhayati wahahe wa usiku yaurumiye namna ikao ngudjo hundra thawabu na adjiri? Renga mfano bo mtukufu. Leo yinu bo mdrumme ikao ngofanyo hazi, djuwa ukana ye hazi ikao ndo ufanyao, ili uhundre mali za halali, ili uhundre riziki ya halali, ule, ulise wana, ulise mdrumshe, izo zontsi piya bo mtukufu, eka huzifanya li ajili ya Allahu tabaraka wa taala, ngawena thawabu na adjiri. Allahu akbar. Udjuwe tsena bo mdrumshe, ye namna ikao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yahubuliya opportunité wadjau. Leo ye mdrumshe wa kiislamu, hodjuha pvo trasi, yarenge zele daho lahahe, yapveye, yahose, yapve ho wanashioni, yawapishiye, yawaeleshe, yawangaliye. Izo zontsi piya ye mdrumshe wa kiislamu, neka hazifanya li ajili ya Allahu tabaraka wa taala, ngena thawabu na adjiri. Itsashiwao ndo ufanya ikhlas hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Sha ngapvo ndrongoo ikao ngamdjo zamba, mkinishiya zike mastaajabu hosoni mwa baadhwi ya wandru. Engamdjo yokana hata ze ruku ikao ndo rilalao. Apvasa yinu, yaani ze dakika 15, au ze dakika 30 ikao ndo uvumwao ho dahoni haho, zila rambwao nde sieste. Ha? Ikao ndo rifanyao, eka hulala, uvumwe, ili udje udjuhe uswali, ili udje udjuhe ukana mvuyo za hwenda hazini wende watume za halali, eka hwende heni ya iyo ngawe na thawabu na adjiri. Idhan, yapvo ngarihundrao ya ukana, o uhayati kamili wa mwanadamu Islam, ngudjo shinda ya upvitse, harumwa namna ikao ngudjo hundra thawabu na adjiri. Haizo, yo nde makswada yahe mipango yinu, yo nde makswada yahe ye série yinu, au rambe ze darasa zinu, ndo ukana ripvenulie ye Muislamu yadjuwe ya ukana o uhayati wahahe wa dunia, no uhayati wahahe wa akhira, zo mbili ngazitsanganyihao, na mwanadamu Islamu ngena ye capacité ya utsanganya ze nyahati zo mbili, yazienshi harumwa undro, harumwa ye dunia yahahe, ne akhira yahahe. Watukufu wa Islam, harimwa ye épisode idjao, ngaridjo hudja rionese e namna yalazimishiwa ye mwanadamu Islam yaenshi baina yahahe na o wamzaya. Haukana o wahuzaya, wao muhimu mongoni mwa wandru ikao ngwapangao ye akhira yahaho, harimwa ye dunia yahaho. Idhan, harimwa ye épisode idjao, ngaridjo hudja rionese ye namna yalazimishiwa Muislam yaenshi harimwa ye dunia yahahe, baina yahahe no wamzao waili, ili wake sibabu wambuliye mifungulio mema harimwa ye akhira yahahe. Yo nde mana ikao ngaritsashiya watukufu, ritsidiwaze, hau aimer ye darasa, hau aimer ye page, ili imotive wala wanadamu ikao ndo watoze ze jitihadi zinu. Baada yapvo wadjau ripartage, ili Waislamu wahundre faida ne ze kheri zinu, rindjiye harimwa o mrongozi. Mtrume alayhi swalatu wassalam yarambia ukana hiri, الدال على الخير كفاعله. E mndru ikao ndo yaamrisha ndjema, yatsambaza ndjema, nguhundro ze thawabu sawa no wandru ikao ndo wazifanya. Watukufu Islam, na mwangaliye namna ikao ndo wandru waho ufisidifu wafanyao hazi. O wandru waho ufisidifu, wakati ikao ndo wandzao wangamizi, wandzao wapoteze, namna ikao ndo wafanyao. Na mrege mfano, o wandru ikao ngwawaniliyao ye dini yaho unasara, o wandru ikao ngwaenshio harumwa entsi ya Farantsa, basi, o wandru ikao ngwandzo wanusuru o unasara, wafanya hazi hata apvasa inu ho malahoni ngwandjiyao harumwa ze boîte à lettres, webaliya ze makatiba izo ne mabundjiliyo, ili warassemble wanadamu wawapve harumwa unasara. Nde namna iyo si Waislamu, ngebidiyo rirassemble, rike pvamwedja, rifanye i'tisam ye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihe dju, ike e kalimatu la ilaha illa Allah, ike al-uliya, ike ndo daraja ya dju, bi idhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Na izo karina ushinda rizifanye, illa nde ze ndrongoo zinu. Ndo musahama unu, ndo uaimer ze ndrongoo za kheri zinu, baada yapvo rizicommenter, rifanye tashjia, baada yapvo rizipartager, ili ritiye nuru harumwa ye dini ya kiislamu. Yo nde mana ikao, ngarikonte hosoni mwanyu, mtiye suriri harumwa ze kheri zinu, ili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala yazitiye baraka, bi idhnihi Tabaraka wa Ta'ala. Hata nda pvanu ngaridjo uhundrana harumwa ye épisode yadunga pvanu, rende raone namnadje ye Muislamu yadjo upange akhira yahahe, hosoni mwa mbaba hahe na mdzadze hahe. Wassalamu alaikum.